Hi guys, welcome back to the channel. So now we're going to discuss tutorial chapter 2, and this is the last section, which is PSPM practice. So let's start. Oh, by the way, we got 1, 2, 3, 4, 5 and got 7 questions in total in this. Let's start with question 1. So this is PSPM SK027, 2005 and 6. The structure of compound 1, 2, 3, 4 are shown below. Okay, arrange this compound in order of decreasing boiling point. Explain your answer. Identify the compound that gives only one product in bromination. In bromination process, yeah, not product. Okay, so now we got this 1, 2, 3, 4, 5. Number 1. So decreasing, got 5 carbons here. This one 1, 2, 3, 4, 5. 5 carbons also. 1, 2, 3, 4, 4 carbons, and 1, 2, 3, 4, 5. 5 carbons. So kalau kita mau draw, yang first one tu macam ni. Okay. Number 2 pula dia ada branch di tengah-tengah. So 1, 2, 3, 4. Ada branch di carbon yang ketiga. And then yang ketiga tu pula dia ada 4 saja. Yang keempat pula ada 1, 2, dan branch atas bawah gitu. Okay, so we got 4 structure here. So of course yang paling rendah adalah 3 sebab dia ada 4 karbon saja. Jadi antara 1, 2 dan 4, siapa yang paling tinggi boiling point? Yang mana yang paling kurang branch? Number 1. So 1 akan menang, and then followed by 2, so dia kurang branch, and followed by 4, and last kali baru 3. Decreasing boiling point. Sebab apa? Okay, dia punya alasan adalah 3 has the smallest size. Okay, dalam kondisi ada 4 karbon saja ya. So weakest van der Waals forces. Okay. Lepas tu antara 1, 2 dan 4 pula. Okay, 1 is linear. While 2 and 4 are branch, dia ada branches. Okay. 4 has the smallest surface area due to branches. Okay, jadi so 4 has the smallest weakest. 4 is the weakest van der Waals forces. Okay, so kita mau cakap apa lagi ni? Okay, less energy required to overcome van der Waals forces in 4 compared to 1 and 2. So boiling point of 4 is smaller. Sorry, bukan smaller. Kalau boiling point is lower lah. Okay. You can actually explain from main aspects. It's up to you. As long as point dia adalah kamu cerita pasal size. Okay, let me just highlight that. You talk about size, you talk about branches, surface area, and then energy required too. That's enough. And of course the trend. So you got 1, 2, 3, 4, 5. This 5 points important. Okay. All right. B. Identify the product. Identify the
compound yang akan bagi satu produk saja. Okay, mono product. So kalau kita tengok sini, okay, this is not in PDT syllabus, but I'll try to help you guys. So now, number 1, dia ada primary carbon, secondary carbon, secondary carbon, secondary, primary. So this one ada primary, secondary, tertiary, primary, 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 secondary, secondary, primary. Okay, di sini kita ada primary, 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 primary. Kita ada quaternary carbon, tapi kalau quaternary no hydrogen. Okay, jadi antara semua ni, okay, kalau dia ada kelas yang berbeza macam ni, okay, yang mana semua kelas ni ada hidrogen masing-masing, kecuali quaternary. Kalau ada more than one class of carbon, maksudnya ada more than one class of hydrogen, jadi dia tidak akan bagi one product, dia akan ada major dan minor. So these three structure here, saya ada one purple, 1, 2 and 3 akan ada, dia akan bagi, let me just write down that. Okay, these three will have major and minor product sebab dia punya class of hydrogen tidak sama. Tetapi yang 4 ni, structure 4, okay, structure 4 will give only one product. Kenapa dia bagi one product? Kalau saya jawab sebab because all hydrogens are identical. Semua hidrogen dia kelas yang sama, iaitu semua primary. So dia akan bagi produk yang sama. So you can actually ganti di mana-mana. Alright, so that's the reason why number 4 akan bagi one product only. Tiada major, tiada minor. Okay, number 2. The bromination of cyclobutane in the presence of UV light yields compound G. Jadi A, give the structure and IUPAC name of compound G. Jadi saya belum tahu lagi ni. Saya kena lukis cyclobutane. So this is cyclobutane. Okay, react dengan bromine ya, bromination. So Br2 and then UV to produce apa? So dia akan bagi Br lah di sini kan, plus HBr. So I believe that compound G is this one. Okay, and nama dia, okay, the name is bromocyclobutane. So parent dia adalah butane. Okay, question B. State the type of reaction. So the type of reaction is of course free radical substitution. Okay, and then see mechanism. Okay, mechanism kita akan start dari initiation dulu. So initiate, siapa initiate? Of course halogen kita iaitu Br dalam case ini. Dia mesti ada UV. So let's start. Pecah 2. Macam biasa akan dapat tahi lalat 2 ketul. Selesai initiation, then we go to the next step which is propagation. Propagation adalah kita kasih sebarkan tahi lalat. So we got Br dot plus dengan, okay, this one. Okay, cerita dia adalah dia akan kacau husband kan. So you can choose any hydrogens. You can choose any hydrogens in this structure here to be disturbed by this free radical here. Jadi kita kasih keluar satu. Let's say saya kasih keluar di bawah, di atas ni lah, hydrogen. Okay, now kita pun pergi tengah, and this bond akan terganggu, bertemu di sana. And ingat, arrow mesti start daripada bond atau dot, bond dot. Jadi kalau bond mesti ada 2 arrow, jadi satu lagi arrow daripada sini ke karbon sini. And then kita akan dapat produk. Okay, yang ini bergabung. Dia bergabung, bila bergabung ingat dia akan dapat HBr bond ya, H bond dengan Br. Okay, alright, and then the other one here, okay, this one akan dapat ni kan dot. Jadi lukis sajalah, teng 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 dot. Okay, so we will now continue propagation. Okay, this new free radical akan attack pula Br yang masih virgin, Br. Okay, and then pergi tengah. So Br pecah, bertemu satu, and satu Br merajuk. Okay, jadi ingat, bila bertemu ku kenang suaramu, dia akan dapat
This one bond dengan Br. Sementara satu lagi Br dot. Okay, selesai propagation. Now let's go to termination. Kita akan hapuskan segala tahilalat ini. But how? How? Oh no. Okay, now we're gonna hapuskan. Jadi kita ada segala spesies tadi, iaitu kita ada Br dot. Kita akan bertemu dengan spesies lain Br dot juga. Okay, so kita akan jumpa juga Br dot. Jumpa dengan spesies yang kedua iaitu cyclobutyl dot. Dan yang ketiga kita akan jumpa cyclobutane dot ni. Kenapa makin buruknya? Dot. Okay. Asalkan bertemu. So, mari kita pertemukan mereka sebelum itu. Okay. Error. Okay, produknya akan jadi bertemu. Ingat dia mesti curly. Jadi kita akan dapat Br2. Kita akan dapat ini Br. Okay, sebersihkan di tepi, atas bawah mana bola pun boleh. Yang ni pula interesting. Okay, saya ikut ruang yang ada. So this is the mechanism in details. So first kali initiation mesti ada UV, and then ini ada 3 arrow. Ini ada 2 arrow. So ingat, initiation ada 1 equation, propagation ada 2 equation, termination ada 3 equation. Alright. Okay, soalan 3. Write the chemical equations for complete and incomplete combustions. Sama je soalan 4. Write the chemical equation for the complete and incomplete combustion. Jadi, okay, ini by the way ada kasi 8 tahun ya. 2009-10. Apa 920 kan? Alright, so we got 2,2,4 trimethyl pentane, which is 1, 2, 3, 4, 5 pentane. 2,2,4. Okay. So kalau kita kira, bila kita buat equation combustion ni kan guys, kita tidak perlu pun buat dia punya structural formula. What we need to do is we need to actually write down the molecular formula. So we need to count the carbons now. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 karbon semuanya. So it's C8H. Okay, dia punya formula kan CnH2n plus 2. Jadi 8 times 2, 16 plus 2, 18. So C8H18 plus oxygen produce. Okay, okay. Now kalau complete combustion, dalam arti kata lain dia ada excess oxygen ya guys. Dan satu lagi incomplete combustion. Okay, dia adalah limited oxygen. Okay. So kita buat equation yang sama tapi produk berbeza. Okay, kalau limited oxygen, excess oxygen akan dapat CO2 plus H2O. Kalau limited oxygen akan dapat CO plus H2O. Now balance it. Balance dia. We got 8 karbon di sini. So ada 9 darab 2 18. Now we got 8 darab 2 16 oxygen tambah 9 so 25. Wow, so 25, so di sini 25 per 2. Done. Untuk incomplete pula, sama juga 8 karbon dan 9 H2O. So now 8 darab 1 8 tambah 9 darab 1 9, 9 tambah 8 17. So di sini 17/2 oxygen O2. Done. Okay, number 4. Number 4 pula sama juga soalan dia, tapi kali ini 2-methyl pentane. So if I draw 2-methyl pentane, 1 2 3 4 5 2-methyl. Okay. So actually dia ada berapa karbon? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ada 6 karbon. Jadi dia sebenarnya adalah C6H14. Okay. So kalau dia complete, macam biasa dia adalah excess oxygen. Okay. Dan kalau incomplete, dia adalah limited oxygen. Okay. Okay, so C6H14, both kita tambah oksigen, tapi produk berbeza. Kalau excess CO2 plus H2O, kalau limited CO plus H2O.
Alright. So balance kan kiri kanan. So 6C ada 7H2O, so 14. Jadi sekarang 6 darab 2 12 tambah 7 19. So 19 per 2. Settle. Complete combustion. Incomplete combustion pula sama juga 6CO. And then ada 7H2O. Jadi 6 tambah 7 13. So 13/2. Done. There you go. Okay, number 5. 2,2-dimethylpropane reacts with bromine in CCl4 solvent only. The presence of sunlight is required. Okay. Name the type of reaction and write the complete mechanism. Of course, mari. So, type of reaction dia adalah, dia mau type of reaction ya, bukan name of reaction. Jadi, free radical substitution. Sebab ada sunlight. Sunlight itu masih ada UV. Okay. Jadi 2,2-dimethylpropane is 1 2 3 propane 2 2 1 2. Okay. Tambah dengan bromine in CCl4 dia bilang kan. Jadi buat saja lah CCl4 tapi ada UV. Okay. Okay, kalau dia mention kena tulis ya guys CCl4 ni. Kalau dia tidak mention, tidak tulis pun tidak apa. Okay, so produk dia akan jadi, dia akan ganti dekat mana-mana hidrogen dekat tepi ni lah kan. Okay, mana-mana hidrogen dekat tepi ni. Sebab di tengah ni tidak hidrogen. Jadi dia akan gini. Tarik sis Br plus HBr produk dia. Okay, so that's equation. Dia mau mechanism. So mau mechanism kan. Jadi mechanism ni kita start dengan initiation Br2 ya. Mesti ada UV starting dia ni. Pecah 2. Okay. Alright. Ini dapatlah Br dot plus Br dot. Okay. And then the next step is propagation. Okay. So kita ada Br dot plus dengan ingat, kita kena ganti hidrogen. So, kita kena tarik hidrogen keluar. Tarik di sini hidrogen. Okay, so tambah. Kalau mau buat tambah tidak apa, tidak buat tidak apa. So, pertemukan mereka ya. Dan ini akan pergi dekat karbon sini. Okay, student suka lupa atau tarik tuh hidrogen keluar. So, ingat, make sure kamu tahu tarik hidrogen keluar. Di mana yang kamu ganti. So, kita akan dapat HBr. And then yang ini akan dapat, okay, di sini kan dia pergi kan, di sini kan, jadi dia akan dapat dot. Okay, dan masa untuk mengembangkan tai lalat kepada Br yang versi virgin, Br. Okay, bertemu Br. Okay, and then akan dapat produk Br tambah Br dot. Okay, saya emphasize di sini ya. Make sure ini soalnya student akan lupa nih. Sini masih ada 2 arrow. Okay, dekat bond masih ada 2 arrow yang keluar. Tengok di atas ni pun bond masih ada 2 arrow yang keluar. Okay, and then last step adalah termination. So kita ada kumpulkan segala spesies Br dot tambah Br dot. Yang kedua kita ada ini tambah dengan dirinya sendiri. And then, okay. Dan satu lagi adalah dot ini tambah dengan Br dot. Okay. Dan mari kita pertemukan untuk hapuskan ya. Pertemukan mereka. Okay. And then kita akan dapat Br2. Yang bawahnya kita akan dapat Br. Okay, tidak ada masalah. And yang ini interesting. Okay, kita tarik sini sedikit. Macam mana ni? Tarik ke sini pun boleh, tidak ada masalah. Okay, so bertemu mesti akan dapat bond. Ini ada bond dia sudah.
Okay, number 6. Arrange the following alkanes in order of increasing boiling point. Explain your answer. So, kita ada pentane. Okay, 1, 2, 3, 4, 5 pentane. Okay, itu nombor 1 lah ya. And then, nombor 2 kita ada 2,2-dimethyl propane. So, 1, 2, 3 propane. 2, 2. And then yang ketiga kita ada propane. 1, 2, 3. Okay, 3 markah aja guys. Jadi jangan lebih-lebih explain. So now, arrange to increasing. So, first kali check size lah dulu. Check size. Ini ada 5 karbon. This one ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 karbon juga. This one ada 3 karbon. Of course, 5 karbon menang. Jadi, antara 25 karbon ni pula, yang ini linear. Okay, yang satu lagi ni branched. Jadi, yang linear menang. Jadi, 1 paling tinggi diikuti oleh 2. Paling rendah sekali 3. So ini adalah increasing boiling point. Okay, now explain your answer. So 1 markah sudah di sini ya guys. Okay, 2 markah lagi lah. So apa kita punya point? So 3, okay, structure 3 propane has the smallest size. Hence, it has the weakest van der Waals forces. Jadi, 3 has the lowest boiling point. So let's say antara 2 and 1 pula, 1 menang sebab dia tiada branch. 2 ada branch, so 2 has lower boiling point than 1 because 2 has branches. Okay, so it has smaller surface area of contact. Okay, as long as ada point ini ya. So has smaller surface area of contact and weaker than the Waals forces. Okay, kalau exam kamu kena tulis full ya, van der Waals. Okay, so 2. Okay, so 2 requires less energy to break the van der Waals forces. Okay, so now okay, so now poin yang penting adalah first kali size, yang kedua ada kalau size smaller weakest van der Waals. Okay, lepas tu kita ada low BP because of branches, so smaller surface area, weaker van der Waals. So kita ada 3 poin itu cukup sudah. Okay, ingat ini 1 poin, branches 1 poin, so then you get full marks sudah, 3 markah aja. Okay, soalan 7. Arrange the following alkanes in order of decreasing boiling point. Explain your answer. Jadi kita ada octane. Ada octane. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Itu berhexane ya. 7, 8. Octane. B 3 ethyl hexane. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So the first step adalah kita kena draw ya guys. Draw dulu. So kita tahu berapa bilangan karbon yang sebenar-benarnya. 2, 2, 3, 3 tetramethyl butane. Ambil 1, 2, 3, 4 butane. And then 2, 2, 3, 3. And then D 3, 3 dimethyl hexane. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 3 dimethyl. 1, 2, 3, 3 dimethyl. Okay. Count your carbons. So we got 1, 2, ni 8 lah, tidak ada jelas lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, so 7 carbons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ada 8 carbons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ada 8 carbons. So B paling kecil, sebab smaller surface area. So B paling bawah, paling rendah sekali B ya. Decreasing kan dia mau, so B yang paling ujung sini. Okay. A, C, D semua 8 carbons, but then A is linear, C ada branch paling banyak, D adalah yang
branch tapi tidak terlalu banyak macam C lah. Jadi of course A paling menang, followed by C, followed by D ya guys. D yang kedua, C yang ketiga, so paling banyak branch kan. Jadi this is the order of decreasing boiling point. So you got your first mark there. Okay, now ada 4 markah lagi untuk explain. So kita akan explain satu-satu lah nih. So B has the smallest size dalam kurungan 7 carbons. So it has the weakest van der Waals forces. Okay, so B requires the least energy, paling kecil energy to break the van der Waals forces in it. And then, okay, so habis B. So sudah dapat satu size maka. Okay, lepas tu kamu kena cakap pula A, C and D has the similar size, similar weight or similar size ya, mana-mana size dalam kurungan 8 carbon. Okay, but D has A is linear. Mungkin kita boleh perangkan sini. A is linear, C and D are branch. Okay, and then kita cakap pula C has the most branches. Okay, so branches reduce surface area. So C has the smallest surface area than A and D. Okay, C has smaller, yeah. C has smaller surface area than A and D. So C has weaker van der Waals forces than A and D. Okay, so C requires less energy to overcome the van der Waals forces. So C has lower boiling point than A and D. You can explain from the perspective of C, or you can also explain from the perspective of A. A is linear, so linear has bigger surface area than branch alkane. Some sort of things like that. So markah dia tadi sebut pasal size, markah. Okay, weakest van der Waals markah tu. Ini similar size, satu markah di sini, and then branches to the surface area. Either one di sini ada satu markah. Okay, so and then last kali kita boleh cerita pasal ni lah, explanation ini semua sampai bawah pasal surface area. Alright, so as long as ada trend, size ada 2 markah, and then surface area ada 2 markah, penjelasan dia. Alright, so that's how you answer this kind of trend. But mind you that for PDT kita cuma akan diuji dengan 2 compound saja, so I think it's much more easier for you to explain. Alright.